Karbi Langpi aroi along edonvet banghini animsopi lang jangcho. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency Hongkram Karbi Langpi aroi along edonvet banghini animsopi lang jangcho. Jangmi niphai 30 arni anerlo porphai 12 malom Durge Chetri lapen Minu Chetri asopi banghini korte telang kechinglu damji pura Karbi Langpi aroi an damlo. Bonta kopi koson lapen komantu lone monit akopai along inghun ke kebin ason thevin thevan korte teta hem anat puthot nangchiroi chevangvesi hemtun along mekkri meklang pamansi hemtun pangting iklo. Lang kejangchok animsopi atum amen lake Susmita Chetri lapen Sangita Chetri pu helo. Sangita Chetri aphan abangke longponlo lapen tongsekot pen hospital anponlo, bonta me alangli chethe chemidik petsi bangso apirthe pen che-o tekang nanglo. Halapu Susmita Chetri aphan abangke non anta longponpelang mate riponbomlang pusi than pachinipon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Lu. Amat la punu asopo abang, punu asopi abangke first kejang paphrang tho. Amat hala korte banghini abang kacherapdun amat. Hala inut aphan abangke para esor risomar atum si nangrapdundetlo. Amat hala banghini abang kejang ruilo tangho. Amat halatum aphan abang rap thekthedetlo. Te la lo ma longle la? Inut aphan abang long-etlo, inut aphan abangke non ribomlang. Inut aphan ke Dongka Hospital si ponlo, amat un-edetlo tangho. Non Dongka Hospital pon abangke Sangita Chetri pu. Lang arlo. Hala akleng abangke longlelang, hala abangke bunu pusi hem ir-ir. Amen binong abangke koson ni school, oh, Susmita Chetri pu. Susmita Chetri. Latum Samson College si college dunbom korte banghini ta. Baji 9 ra minute 20 malom pu. Non anta longledetlo di? Longlelang akleng aphan abangke. Akleng abang aphan longledet. Kebi abang aphan longledet.